Bona gege twenga gota Mr. Simbarati. Angalia yo mwamusio yo rarire klasime. Sleeping sickness. Abuate. Bomacho gega tuata betali so mwana uri itasirete. Totete Simbarati obuatie gento keri ande. I am telling you. Mr. Simbarati Paulo. Na teberie tenguru kutefti oganya kwara ninka oyo sirete no mwana oito ise biaro mwana oyo igare mu murominto iga turase kenyoro kiabo kinami egwoti ya pasibo getaurio erokeseni nerigena sabrukeseni ngetai ase tubwato mwe musio itokoro kwa Ibrahim Machuki nere tuaete okoboko erinda tokorera magenderero Yuna enjire yakorekana na batukonya kumuburinga utagotoroseri chinjire chiga ebere isi goeta nyone gari eja ya bara isi gotobugori eja narenge kuri request ase umwe musio ito Ibrahim erinde goeterere aikere egabana yeito Machuku arati ekera muikereire amotebi abantu ba pasibo bogetaurio mbabwata obokongu chinjira kero kene chigwata obokongu na yandi na rime make erinde banyare ko bagotokonya lingana rinde gune ria tonyorire ka umwana itatusire to ngonyoro umwana ari nyagitari magena ama ene pitabwati nyumba enyombe yero ne ya mumuromindo batemete bakate banguna batemete bakabeka akanyomba akamuroche gaiga bakabeka ororo umwana uyo sirire tu tarakoraki taragacha nyumba naende tarakaniru nyore ni bwikiagara taramenya matuko mange wono musigo yotona nereire enyomba yagachu tugambe nabanyene iguru ye nibo chigara machenya gitari nchirorororoche erinde paka kare tuweiga achikoenigwa asangu na munyaroche iga asane nabari nginje kabire na ngoburi omo igamane itu no muya sana gabanye itu kuruma gora akorera mangana manene sana ntumwanjete na amanyete kubwatie ebintu narenge kumusari ndabe koko bokonka batokonye na mwe musio ito bakonye lingana lilianka torenga twaeni dio no mwe musio ito no muyare ekelingana uno lili kongumbwangare ekeranyo report gari bwangu batubwate siga torenga mangana yaki tuaturu musigo no monene totoru musigo yo iga ebe buya igore nango tabanga mbuya mono tiganya saba seseni aselingana liga batubwate si umusigo yoreka ayande tigabanya bwati ali omwana lyo sirete nduri koje koja soanana barabwa abanyene mba maiti kuna barabwatia mangana iyo barenga aikiranire buya na atebire mbuya mono ekero mubere mwasirire omonto so mwanchu ino chipare ngakimoko korekere mbure yature ekere mbure yature ye kubeteri tobogori ekiara kurwa aganjira kuna mukaroche iga yokaruete muina ali nyagitari ya gesabako yogachete bakaga soko nkaraga kurukuigena aganjira kugabwata kakagenda muino muna kali iga ekero boko ngubwabeire embura ngune tuwete iga yekubiti tobogori umubere bakatoyo ikika igo amangana chinchira dende baria tuaete libaga bagambe mbabwete kumanya nga chinjira inji bwete korosi una chimura nguru gakina wakonya nga chia at least ya konyire asa marieta ne ngore kwene linyabuto mongeri ase kenyorokia boiga saga igande ase kebonyorokia bokina mine chine pacha ne gaiga etora ase musibati olio sirete ase chinsa mochia magena onyorete banyagitari banyorete ko musugurikera mbaka gasirio bogima bwae wono to bwato mwe musio ito gaiga onye para chito tataro sereti gaiga iga ajeta kale machipara kabeka maraba taro sati ku Mr. Ibrahim Machuki korbokinami hitai mumbu ali mugakoria orenke umwalimu omo principal bwe school ya Manzai moino na bacheta gutosabega sibu yatoka mwegasi lakini baganda taratobekera gaiga chipara muroje na chisale getega iga nonye gali yacha kuri muinabu yarenge gosumbuka toje kuruke sabaku gabu baka muinaro chigena epare ye salegete tali korozi igabwata ase kinyumbani nange goteba ase egafana yaito president yaito ya Kisii County Mr. Paulo Simbarati fuatilia ngo mugako hiyo kwa sababu amelala ndani ya class watarasa amelala kabisa kama olitaje takunose school na kimura mubekere asoye gotoka mbera gaiga
mate para ya mate gaiga toche korusobo mogwa mate gaiga Changisoni Bwogembo toche bakarige na secondary igare metamara banu waichire igoro nonye probox stegoswa nonye pikipitari gweta abantu baumire bobe iparete ni namagena iga onsipi onya magena oche na gabo geka inse mato nyae mobogeka ipare saregete tana kurema igache takarete kira gitakeri gekanyura abantu bole mugocha lakini tararosi atobeke nonyo morom abantu ebakare gutarira kugoro kurwerami bakanga bona gege twenga gota Mr. Simbarati angalia yo muamusio yo rarire klasime sleeping sickness abuate neri angorare klasima eserikali kamotebia agendenga bona bagina bagacha komwachi kura na bagaka bona mbaro chikiende intura intua basae bona this round yatigere mia kebere ataenda nyumbani pare yako tosaleriga bogeka iga nonyo musibati yi nonyo ngotundu bogeka ntango nyore pure mwanyore magana ya saire bobe nanda abanyagitari bari magana bararete iskopi mbamaiti mokoreta abanyagitari bari bakorire kosi bataya ko nonyo mitinyebere mwa bana bakorwari patients nekisimi bako na korigeri bako na gutara ne mukabucheti abaiseke nonye mbasomere tina nkiyo muntu asomerete mutori go somera bongo asoko baro muntu bona mbasomere ti gabu bomachoge galtuwa tabdari so mwana uri itasirete totete Simbarati obwati egento kiriande I am telling you Mr. Simbarati Paulo na gotebi kyagere gwasomete lige naso mwana yasirete no gwasomete lige na gari njendo mwana omoke ano mugaga kwarengera ananda ano mugaga na kwa rute tagoreti rugoro ntae tofuatiria abantu bali abanyagitari bali banga on duty utuambie hiyo kitu na ilikuwa namna gani saa hii tumekasirika mbaya hiyo lazima tufuatilie asanti nje na bata bingoro kuhena linyabuto na ndiri tabakondoka ne protocol